Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Changer ni 11, Pathienni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. HYA General Headquarters-in Joint Headquarters hai thurawn a lak ding. P. Doungel-in Manipur DGP mawphurna a lak. HSA Assam Hills Joint Headquarters Conference hlawtling taka nei. Online ṭhang thei lo naupang lekha inchuktir. Tuhin chanchin kimchang lemin. Hmar Youth Association, HYA, General Headquarters 16th Executive Meeting chu HYA General Headquarters Office, Rengkai, Churachandpur, Manipur-a Changer ni 10, 2020, zani zingkar dar 8 khan nei a nih. Hi huna hin agenda le resolution number 1-a thlakin HYA General Conference le election thlaphal November 2020-a nei a lo hun nawk ta ding le inzawmin ngunthluk taka hril tlang a ni a. COVID-19 leia boruok a la zalen naw lei le COVID-19 leia lockdown la fe mek leiin General Conference nei hi la harsa hle dinga ngai a ni a. HYA Constitution Article 11, Miscellaneous Clause 3, hnam sung buoina lei le harsatna dang dang leia General Headquarters, Joint Headquarters Conference ko remchang dinga an lang naw chun, General Headquarters-in hotuhai term chu kum khat chen suksei thei a tih, tia zieka um chu hmang el a ṭha diem ti Joint Headquarters tinhai ngaidan la khawmin an thurawnhai a lak khawm ding a nih. Hi le inzawm pei hin Joint Headquarters tinhai inhriettirna a pek nghal a. Hi rawtna hi ṭha an ti le ti naw thu chu Changer ni 20, 2020 chen General Headquarters Office-a inhriettirna an pek dinga ti a nih. Hi meeting hi Upa Laldonlien Varte, General President, HYA General Headquarters-in inrawiin, Pathien kuoma ṭawngṭaina neiin meeting ṭan le hun tawpa Upa Laltlanmawi F. Tusingin Pathien kuoma ṭawngṭaina a nei zoin hun suktawp a nih. Hmar Artist Association chun Pu L. Munthang, Hmar Artist Association phuntu laia ṭhang, sulsutu poimaw sunna thu an puong. Sunna thua chun Artist Association ta dinga mellung poimaw Pu L. Munthangin famrun an lawisanna chungthua a maksan a sung le kuo le a bikin Hmar Artist Association chun poi an ti le an inpam thu an hril a. Hmar Artist Association sutpui a tliek ta i, puonzar ngul chen ve a khaiin kan sun tak zet che tiin sunna thu an insam. Pu L. Munthang hin HAA General Headquarters-a Vice President kum 1999 inthok 2001, 2012 inthok 2015 sung khan a lo chel a. President sin kum 2002 inthok 2003, 2009 inthok 2012 sung khan a chel a. Senior Advisor sin kum 2016-a inthoka a thi chen khan a chel a nih. Pu L. Munthang sunna hun ser hi zani Changer ni 10 khan a chengna in Mission Compound Sielmat-a khun le ursun taka nei a ni a. A ruong hi ropui takin Sielmat thlanmuola Reverend Zathang Singin a vui. Liem ta Ningani, Changer ni 8, 2020, Manipur Director General of Police Pu L. M. Khaute COVID hripui kai hmusuok chu tuhin hospital-a enkawl mek a ni a. Pu L. M. Khaute hripui leia enkawl a ni mek sung hin ama aiaw dingin P. Doungel, IPS, Additional DGP, Training and Prison chu Director General of Police, Manipur sin lo chel dinga ruot a nih. Pu P. Doungel hin thu nawk um hma poa dingin Manipur DGP mawphurna a lak ding a nih. Tamenglong District Health Society haiin an huoihawt Mental Health Day le inzawma poster siem inelna, poster making competition-a chun tlangval George Lalnuntluong Hrangate, Tamenglong District chun a pakhatna a lak. Hnam hming chawisangtu tlangval George lawmman dong hi ei lawmpui tak zet. AMUCO office Imphal-a COVID-19 chungchanga inrawnkhawmnaa chun Chief Minister Biren-in thurawn a pek anga ni 14 sung Manipur pum huop inkharkhip thaw ni sien ti chu inrawnkhawm nawk huna COVID-19 do let dan ṭha lem le la hril tlang dinga rawt a nih. Medical thiemna neihaiin an hril danin, thlaphal November 2020 thla le tulbul January 2021 inkar sung Manipur-a COVID-19 invoi insang tak ṭum a ni ringna leiin, Joint Committee chun Manipur sawrkar chu inthlangna hung um dinghaia venghimna ṭha taka zawm dingin a ngen. MLA inthlang ṭhatna um dinghaia khawm SOP khau taka zuia thaw ding le thaw naw dinghai zawm dingin dan sukhrat ning a tih. Inrawnkhawm hun nawk ding chu IMA, MSB, Indian Medical Association aiaw, AHPI, Association of Healthcare Providers of India, Joint Committee le Chief Minister haiin hung ruot an tih. Khuolzin mihai ta dinga chawllawkna hmun, public convenience, temporary restroom, sanitization program hnuoia National Highway 39 Imphal Mao Road bawlna ding hmangruo khawm Changer ni 13, 2020 hin suokdawk a tih ti hai a nih. Liem ta Zirtawpni khan Retzawl Youth Club Hall, Retzawl Vengsaka HSA Assam Hills Joint Headquarters Conference chu hlawtling taka nei a nih. Unit dang danga inthokin palai 80 chuong fe khawm a ni a, ro poimaw tak tak relin resolution 16 lak a nih. HSA ram chungthu, High School, Higher Secondary-a upgrade ding, Student Organization le inlaichinna thu, Award, Environment le Constituency chungchang bakah school hotu indai naw thuhai le ro dang dang rel a nih. Hi huna hin Meritorious Award mi 21, KS Pulamte Memorial Award, VL Lianzawa Tulor Memorial Award, Darbikthum Hmar Memorial Award hai chu a dongtuhai kuoma inhlan sawng dingin an umna unit ṭhuoituhai kuoma inhlanna nei a nih. Conference hnesaw taka intluntu Upper Retzawl unit hai le tangka suma ṭhangpuituhai popo kuoma HSA Joint Headquarters chun lawmthu a hril a nih. India ram Bangalore khawpuia cheng tlangval Santhapa kum 30 chu police-in thaw lai mek a ni a. Hi tlangval hin online class-a ṭhang ve thei lo inchuk lai naupang harsahai ta dingin zingtin hin lampui sir lai lekha an chuktir hlak ti Storypix News hai chun an tarlang. Santhapa hi zing dar 8 a chanve zatin ama thawkna a sina a fe hlak a. Sin a ṭan hma zing dar 7 hin lampui sir lai naupang 30 chuong ding hi lekha an chuktir hlak. Ka thei ang tawkin naupang harsahai chu lekha kan chuktir hlak a. Naupanghai khawm an hlimin an inchuk ṭha hle a, lekha khawm an thiem thei hle. Inchukna in an hawng hma po chu thei tawp insuoa inchuktirna pek zawm pei ka tum a nih tiin a hril. Inkhelna hung. World number 1 Novak Djokovic le world number 2 Rafael Nadal hai chu French Open final-a an inhmasuon ding. Novak le Nadal hai hin competition dang danga voi 56 lai lo inhmasuon tain, Grand Slam-a voi kuo lai zet an lo inhmasuon ta bawk. Novak hin hnena a chang chun Grand Slam title voi 19 a lakna ding ning a ta, Nadal a hrat ruok chun voi 20 a lakna ding ni ve thung a tih. NBA final game ngana chu inkhel zo niin Lakers chun champion theina hun ṭha chu bawpelin Heat hin 108, 111 point hmuin hnena an chang a nih. Heat hin hnena chang hai sien la khawm LA Lakers hin 3-2 series-in hma an la ṭhuoi tho a nih. Game hni inkhel ding a la um lei hin tu chen hin a hrat lem ding hi hriet thei a la ni hri nawh. Manipur COVID-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo chun, COVID hripui kai hmusuok ta po, 13,092. An voi mek active case, 2,698. Damfela inthlasuok ta po, 10,306. COVID leia hringna chan ta po, 88. Recovery rate zaa 78.71. Awle, khanghai po kha chanchinthar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai Pathien ni hmang inhawi.